No, eco, no, già, dai. Come va? Come va? Me sento in colpa. Ah. È successo qualcosa? Sì, alora, domenica a mezogiorno, no? Sì. La Barbie Diletta Leotta la fa: "Dai che se catemo tuti insieme nela me scatola", e Spugna che porta le bire finte, Peppa Pig che la fa do tre brasole, sì, vabbè, e se vardemo Verona-Inter che go el pezoto. Aia, no, ma no, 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 no. Chi c'era? Chi c'era? C'era Fagiolino fa le puse con Gas Gas. Ah, ok. Sì. E i va via sempre insieme. Che coppia, oh, ragazzi. Cip e Ciop rosega i mobili. E poi? Mobili co Fredo Stomego con Frozen Pie Ingiasadi. Ah, ok. Pirolotto Primormoni con Alice nel paese del Ponton. El gato col mombuto. Comincia la partia e l'Inter segna. L'è stà un bel gol e complimenti, che val la pena, insomma, aver tolto il pezzotto. Sì, no, no, ma no, il biglietto, no il pezzotto, no, quello no. E el casin l'è vegnù fora quando no gh'è mia stà l'espulsione da ultimo uomo. Di Bisseck. Alora se alsa el Cicciobello Malmostoso, che lì el ga za el daspo, perché no! El ga da star lontan da le scatole de Subbuteo e i parsemesi. Ah, ok. E se alsa e dixe: "Doveri, doverito! No. Erito a casa de Marotta?" Eco, se alsa quel altro, el gato coi mombut, e comincia a dire che tanto poi l'anno prossimo giochi di sabato, no? No, no, no. E alora quel altro che risponde: "La copa, va, va, vuva, avi visto quela de Dimarco, la copa e la fraseta de..." E la fraseta de Bastoni. No, ma el va doso a Barbie Diletta Leotta che la casca in tera. Aia, oh no, aia. Aia. E ghe se staca un braso. No! E ghe se staca un braso. Me sento tremendamente in colpa. Ma come? Per cosa? Perché adeso Barbie Diletta l'è rota. Bisogna che quando sucede ste robe qua, me ricorda quel che disea me nono Shiro Goku cerca magagne. E me disea sempre: sì, sì. Atai mako, gatakai dogon matonsai takao! Sì. Stavolta la ripeto. No. No, no. Takai takao makango kaitu matonsai kao! È uguale, l'hai rifatta, è incredibile. Quasi!